Herzlech wëllkomm zréck bei Hamsi Blog TV. Sou. Okay. Meng Schwëster huet gesot ech soll den Nicolas Fisch eng Kéier am Let's Play erwähnen. Sou. Ech weess zwar elo net wien dat ass, mä egal. Sou. Mir si jo hei nëmme am Kreativ. Ech bauen nämlech grad eng Arena. Ech ginn se och mam Download an alles eng Kéier fräi. Awer als éischt muss ech se mol als Server als Server man. Dat kann dann och nach e bëssen daueren, well da baue mer alles zesummen an dann muss jo mol fäerdeg ginn. Se gëtt e Krees, also ech bauen dat elo mol, se gëtt sou, muss ech da mat 3 Blöcke weisen, ok sou, ech weisen iech dat schnell, dann sou, dann sou, sou, dann sou. Nëmmen datt et 100 mol 100 ass. Esou gëtt dat dann. Dat ass dann, dat gëtt da grouss. Meng Schwëster hat grad, war grad rëm do. Ech hunn hie schonn erwähnt. Jo. Jo. Ech hunn och Fisch gesot. Nee, du hues mer awer gesot, den Nicolas, du has dem Nicolas Fisch dat ginn. Dach. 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 Nee, guer net. Nee, ech kann dat net. Ok, dir hutt dee Fisch do net héieren. Sou. Sou. Op der anerer Säit och. Okay. Meng Schwëster rifft grad mäin Hond, deen a Wierklechkeet Lomi heescht, also Palomi, mee si nennt hien ëmmer Lomi. Sou. Gutt. Sou. A wéi ass et elo hei bannen? Ass cool. Jo. Dann kann een hei rausgoen. Hei kann een da rofsprangen. Hui, ja, kuck! Ja, grad sou nach am Waasser. Hu mer iwwerhaupt Monsteren agestallt? Nee, nach net. An ech weess lo wat ech lo maan. Ech laf erop. Hëllef! Jo, e Creeper. Ähm, do sinn zwee Steen. Missten der hei och zwee sinn, bis heihin. Also een, zwee, een, zwee. Hei misst nach ee sinn. Oh oh. Ech mengen, et ass besser, wa mer et sou maachen. Da kënne mer nämlech och. Onbeschwéiert drop. Okay. Lo kënne mer erëm easy astellen. An hei Kobbel himan. Sou. Sou. Lo gëtt et cool. Ja. Okay. Dann kënne mer hei erausgoen. Kucken. Okay. An dann huet de Kolleg mer gesot, ech soll eng Höhl. Meng Mamm huet eng Frëndin, déi heescht Rosa, jo. Okay. Gutt. Doranner misste mer dann schön Schwer, nee, Schwer brauch ich eigentlich net, awer eng Spitzhacke, Holz hunn ech. Dote déi brauch ech net, déi doten och net, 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 jo och net, och net. An et an geet net méi eran. Ok, huele mer déi aner. An net, an net, och net, och net, och net. Ok. Ja, mir hunn d'Rüstung un. Ah jo, mir hunn d'Monstere jo un. Lo net méi. Gi mer nach schnell en Apel iessen, datt mer erëm renne kënnen. Wo ass den Apel hin? Oh, scheißen Dreck. Wat méchs du do? Hal op mer Parfum an den Hals ze schmieren! Dat dann? Dat ass wierklech net méi al. Där ass wou se kleng war wahrscheinlech e grousse Steen op de Kapp gefall, he? Sou. Sichen eng grouss Höhl. Nee. Meng Mamm huet mech grad eppes gefrot, jo. Mama, ech huele grad e Let's Play op. Ja. Ja, Strand. Nee, eng Wüst. Hu mer hei néierens eng Pyramid? Nö. Ach, dat ass ze wäit. Kënne mer schnell eriwwer fléien. Dat ass vill ze wäit fir do ze lafen. Hallo, World Loader oder wéi den och ëmmer heescht, Map Loader. Do ass e Spawnhaus. Gëtt schéin, he? Jo. Ok, awer vun do uewen hat ech eppes Bestëmmtenes gesinn. Mir hunn och keen Too Many Items méi dran, well do ass Minecraft 1.4.5 raus. Juppi. Ok, ähm. Mee elo hei, vun hei hat ech iergendwou eng Höhl gesinn, eng schéin. Ech gi mol erop. Vun hei hat ech dach eng schéin Höhle gesinn. Net déi do, do war ech schonn dran. Jo, mir si jo och blöd, mir sinn an déi falsch Richtung gerannt. Miau. Ja, ah jo.